ijambo ry'ihumure niryo dukeneye muri iki gihe. Abana b'Imana bahumurizwe, abana b'Imana bizera Imana. Imana yacu ntinanirwa, Imana yacu nta kiyitera ubwoba, Imana yacu iri hejuru y'ikintu cyose womenya. Haleluya. Nta na kimwe, nta n'umuntu n'umwe ari hejuru y'Imana. Haleluya. Nta na kimwe, nta ukomeye imbere y'Imana ariho, nta gikomeye imbere y'Imana kibaho, nta gitera ubwoba imbere y'Imana kibaho. Haleluya. Ubwo bwoba ufise n'ubwiki, uko kwiheba ufise n'ukwiki, urara udasinziriye. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Oh, haleluya, haleluya. Reka turirimbire umwami kuko arabikwiriye. Ndacyafise impamvu yo kuguhimbaza, haracari ishimwe mu mutima wanje. Uko biri kose ndazi yuko unkunda, uyu ni wo mwanya wo kuguhimbaza, kuko ubereye gushimwa, ubereye gushimwa. Ndagupfukamiye mwami wanje, zamuye amaboko ngo ngushime. Ubereye gushimwa, ubereye gushimwa. Ndagupfukamiye mwami wanje, zamuye amaboko ngo ngushime. Nta kindi ubereye nyene imbabazi n'urukundo, nta kindi ubereye mwami wanje, ubereye gushimwa, ubereye kuririmbirwa, ubereye gutazigwa, kuko uri umwami udukunda, uri umwami utugwanira intambara. Ivyo ducamwo byose mwami Imana, nta na rimwe utureka ngo tubicemo twenyene. Kanatsinda warabivuze ngo nimwaca mu muriro ngo ntimuzosha, ngo n'ibirimi vyanyu ntibizobafata, ngo nimuzoca mu nzuzi ntizizobatemba, n'imigozi yazo ntizobatembana, ngo kuko ndi Imana yanyu kandi n'umurinzi wanyu, n'umuteramyi wanyu. Yo mukunzi mwiza, ureke tugushime kuko tubereye maso, izina ryawe rikomeze gushimwa mu mitima yacu, kuko uri umukunzi mwiza, badukunze urukundo rutangaje. Urakoze mwami ko wakiriye amashimwe yacu, icubahiro cose kibi cawe, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanje, nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo reka gutinya uwo muriro uri kuracamwo, umwami Imana niyari. Haleluya, haleluya. Reka gutinya kuko umwami Imana ari kumwe nawe, ntiyo kwemera ngo akurekere mu bigeragezo wenyene. Ntiyavuze ko ibigeragezo tutazohura navyo, ntiyavuze ko intambara tutazohura nazo, ariko yavuze ngo nzoba ndi kumwe nawe. Haleluya. Reka rero dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya. Turasoma igice ca 43, dusome kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa 3. Uhoraho wenyene niwe mucunguzi. Haleluya. Ariko none uko niko Uhoraho avuze, uwakuremye we Yakobo kandi akakubumba, yewe Isirayeli, ati ntutinye, kuko nagucunguye, naguhamagaye izina, uri uwanje. Niwaca mu mazi nzoba ndi kumwe nawe, no mu nzuzi ntizizokurengera. Niwaca mu muriro ntuzosha, kandi n'urubeya ntiruzoguturira. Kuko jewe ndi Uhoraho Imana yawe, uwera wa Isirayeli, umukiza wawe. Nagutangiye Egiputa nk'incungu, Etiyopiya na Seba nabihebye ku bwawe. Amen. Ijambo ry'Imana rikoreye guhumuriza wowe nanje. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikoreye guhumuriza wowe nanje, rivuga ngo ibibazo uri kuracamwe, intambara uri kuracamwe,
ntizigutera ubwoba. Haleluya, haleluya. Bantu b'Imana, ikintu nabonye kinanije abana b'Imana uyu munsi ni ubukene, n'ingwara, n'ibibazo bitandukanye abana b'Imana turiko turacamo, kandi birahari ni byinshi. Kandi umwami Imana ntiyavuze ngo ibyo bibazo ngo arabirangije. Oya, ntiyavuze ngo arabirangije, ariko yavuze ngo muri ibyo vyose, haleluya, muri ibyo vyose nzoba ndi kumwe nawe. Haleluya, haleluya, nzoba ndi kumwe namwe. Ngo ariko none uku niko Uhoraho avuze uwakuremye, yewe Yakobo. Haleluya. Shiraho izina ryawe, wewe Mariya, we Yozefu, we Yakobo, wewe Marita. Umva ibyo Uhoraho wakuremye. Haleluya. Uwakuremye agufitiye imigabo n'imigambi myiza, uwakuremye agufitiye gahunda yose imbere yiwe. Umva ibyo ariko arakubarira. Haleluya. Ntuhanga amaso ibyo uri kuraca, ntuhanga amaso ibyo bibazo, ariko hanga amaso uwakuremye. Hanga amaso ufise ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Umva ibyo ariko arakubarira. Ngo kandi akakubumba yewe Isirayeli ati ntutinye. Haleluya. Umva ariko arakubwira ngo naho hari ibitinyishije biri imbere yawe, naho hari biteye ubwoba imbere yawe, azanye ijambo ry'ihumure rikubwira ngo ntutinye. Haleluya, haleluya, ngo ntutinye. Nanjye riko rirambwira ngo sintinye, naho hari ibyo mbona bitebwa, naho hari ibyo mbona byo kuntinyisha, ariko ijambo ry'ihumure riraje kuri wewe naje bari kubwira ngo ntutinye. Haleluya, ngo ntutinye, ngo kuko nagucunguye. Haleluya. Umwami Imana yaraducunguye, bantu b'Imana. Umwami Imana yaraduhaye ibikenewe byose kugira ngo dukomere. Haleluya. N'ubu ndasubiye kukivuga, abantu b'Imana. Ikizotuma ukomera, ikizotuma unesha ibigerageza, cyo gutuma ushikama, nuko wizerera ijambo. Haleluya. Iri jambo ryahumetswe n'Uhoraho. Haleluya. Iyi ni inkota umwansi atinya, iyi ni inkota isogota umwansi agahunga. Haleluya, haleluya. Mwibuke ko n'umwami wacu Yesu Kristo Satani atamutinye, ntiyatinye kumuzana kubigerageza imbere yiwe, ariko icyagiye kimunesha ni kimwe, yaneshejwe n'ijambo ryasohoka riva mu kanwa ka Yesu. Haleluya. Kuko nta kindi kintu na kimwe Satani yotinya, nta na kimwe. Niyo gutinya ngo nuko uri umunyamasengesho cyane, niyo gutinya ngo nuko ufise amafaranga menshi, niyo gutinya ngo nuko wize amashuri menshi. Oya, oya, niyo gutinya. Ariko ikintu kimwe kizotuma gutinya ni jambo ry'Uhoraho. Haleluya, haleluya, ni jambo ry'Uhoraho. Kuko Yesu yaramubwiye ngo handitswe ngo. Haleluya. Ntiyapfukamye ngo asenga avuge ngo koma Shetani kwa jina la Yesu. Oya, yavuze ngo handitswe ngo. Haleluya. Rero Satani atinya ijambo. Haleluya. Rero iryo naryo yarariduhaye, kandi yaduhaye ububasha, yaraducunguye. Haleluya. Adukura munsi y'ububata bw'umwansi, aduha imbaraga zo kunesha umwansi. Haleluya. Rero wewe nanje yaraducunguye, dufise ijambo ryahumetswe n'Uhoraho, iryo umwansi ntashobora kurihagarara imbere. Haleluya, haleluya. Ngo ntutinye kuko nagucunguye, naraguhamagaye izina, uri uwanje. Haleluya. Ariko urumva, warahamagawe izina, narakuzi izina. Umwami Imana yaravuze ngo ntazokwigera ahunyiza kubwawe nanje, ari maso arateramye. Haleluya. Rero akubwira ngo uri kutinyishwa niki, uri kuhemuka kubera iki, uri kuva mu byasezeranywe kubera iki? Ku Mwami Imana ateramye kubwawe nanje, Umwami Imana adasinzira adahunyiza kubwawe nanje. Ubwo bufise n'ubwiki, ubwo bufise n'ubwiki. Umugwanizi nta kindi kigwanisha azotuma akuneshesha, nubwo bagutera ubwoba, akoreka ko ibintu bititse, akoreka ko ibintu bitagenda, ariko ibivugereye mukabihagarara mugakomera, araguhunga. Haleluya. Akavuga ati wa muntu arananiye, wa muntu arafise ico yegamiye gikomeye. Rero muntu w'Imana, ndasubiye kukubwira nanje ngo ntutinye. Haleluya. Nanje rijambo ndiko ndagibwira, rida ntutinye, umwami wawe ari kumwe nawe. Umwami wanje arampfumbase, mpfumbase mu kiganza ciwe, kuko yarirahiye ngo ntazokwigera hebe abiwe, ntazokwigera bahemukira. Haleluya, haleluya. Umurondere, umwizere, uyu ntabesha kandi ntahemuka. Haleluya. Uri uwiwe, yaragukunze, yaragutoranije, yagukuye mu bihumbi n'ibihumbagiza by'abanyabyaha guha agakiza kiwe. Utinyishwa niki? Haleluya. Wibuke aho yagukuye, wibuke bya bindi byose yagukuramo.
none uyu munsi niho yohemuka akakureka? Ntakureka. Haleluya. Kuko umugambi wiwe ni uwo kukugirira neza, ni uwo kungirira neza. Haleluya, haleluya. Niwo mugambi wiwe, ukuru wiwe. Haleluya. Ngo niwaca mu nzuzi nzoba ndi kumwe nawe. Haleluya. Wumvise? Inzuzi sizi inzuzi za Tanganyika, ibiyaga sizi za Rusizi na oya. Uruzi n'ikigeragezo. Haleluya. Hari igihe ubona ko imipfundo ibaye myinshi ku buzima bwawe, ukavuga ngo ibyo ndabisohokamo gute? Haleluya. Ariko ijambo Imana ivuze ngo no muri ibyo nyene, haleluya, ndi kumwe nawe. Ni muri ibyo ndi kumwe nawe. Muri izo nzizi ntizizogutembana. Haleluya. Zinjiremo, zivogeremo, zitambukiremo. Haleluya. Ushize ubwoba, ushize amanga, muri kumwe, ntari kure yawe, arakwegereye gusumba uko izo mpuzu wambaye zikwegereye. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Haleluya. Reka gutinya. Umwasi nta kindi, ndababwije ukuri, aterereza ubwoba umuntu, culpability, ukabona ko bitagikunda. Ariko imbere y'Imana byose birashoboka. Haleluya. Ngo bidashobokera umwana w'umuntu ku Mana birashoboka. Haleluya. Ibisa n'ibyapfuye, ibisa n'ibyaboze, arabizura bikaba bizima. Haleluya. Nimukomere bantu b'Imana, duhanga amaso Imana. Turi mu gihe cyo guhanga amaso cyane. Ijambo ry'ihumure nzokama ndarigarukana, kuko ni ijambo ry'ihumure niryo dukeneye muri iki gihe. Abana b'Imana bahumurizwe, abana b'Imana bizera Imana. Imana yacu ntinanirwa, Imana yacu nta kiyitera ubwoba, Imana yacu iri hejuru y'ikintu cyose womenya. Haleluya. Nta na kimwe, nta n'umuntu n'umwe ari hejuru y'Imana. Haleluya. Nta na kimwe, nta ukomeye imbere y'Imana ariho, nta gikomeye imbere y'Imana kibaho, nta gitera ubwoba imbere y'Imana kibaho. Haleluya. Ubwo bwoba ufise ni bwiki? Uko kwiheba ufise n'ukwiki? Urara udasinziriye, urara urarira. Ega Satani ashaka urarurarira kugira urware umutima. Satani akereye kurarurarira kugira ngo wihebe, utuke Imana, uve ku Mana. Ariko Umwami Imana ariko arakubwira muri iri jambo ngo ntutinye. Haleluya. Ntutinye. Ibyo uri kuracamo ndabizi, ndabibona, kandi ndi kumwe nawe. Haleluya. Ngo no mu nzuzi ntizizokurengera, ngo niwaca mu muriro ntuzosha, kandi n'urubeya ntiruzokurengera. Hari igihe bantu b'Imana umuntu abona ko ari mu muriro udahera, akawubona waka, aradasinzira, araragwana, aratukana. Umviriza, reka gutukana, reka kwigwanirira, reka kwigwanirira. Mubwire, aguteza amatwi. Haleluya. Umubwire uti ibi ntabyo nshoboye, birananiye. Uti birananiye, ntabyo nshobora. Ibi ndabibabwira, ndabizi bantu b'Imana. Hari igihe ubona ibintu ukabona uti nta nzira mbona, nta nzira nimwe mbona, nta n'umutabazi mbona hari, simbona icyo nokora. Ukaduza amaboko uti horeme mwana, ndadugije amaboko imbere yawe, jewe ndananiwe, simbona icyo gukora. Haleluya. Aho Yesu nicyo akunda. Aho wewe uvuga uti niwe atajejewe ntacyo mbona, Yesu acavuga ati urugamba urarundekeye, reka ndarukugwanirire. Haleluya, haleluya. Uyu munsi haraboshinga intahe bakakubwira ati nari muri bihe bimeze uko, ariko mbona Umwami aserutse. Haleluya. Mbona Umwami aserutse aratabara. Uwo ni wo muriro, umuriro akawuzimya. Haleluya. Ngo kuko jewe ndi Uhoraho Imana yawe, uwera wa Isirayeli, umukiza wawe. Nagutangiye Egiputa nk'incungu, Etiyopiya na Seba nahahevye ku bwawe. Umviriza, umwami arashobora gusakiripya abantu n'ibintu ku bwawe. Haleluya. Mbe muribuka Daniyeli igihe bamutereye mu rwobo rw'intambwe, bamutereye kubera hari abantu bacuze umugambi wo kumugirira nabi, barawucura. Imana iravuga ati ubu rero abo nyene bagize umugambi wo kugira nabi umwana wanje, nabo nimubaterereye turabwe intambwe zibareka. N'imiryango yabo yose batereye intambwe zirabara. Rero Imana hari ibyo izoheba ku bwawe. Haleluya. Hari abizoheba, hari ibyo izosakirifa kugira ngo irokore ubugingo bwawe. Ba Meshaki na Abedenego na Saduraka
ngo abagiye kubatererayo. Haleluya. Ariko Imana, ako nkunda Imana. Mana ndasubiye kuguha icubahiro ubugira kandi. Aba bahungu babatereyemo umuriro ntiwabaturiye. Ntiwabaturiye. Mugabo bagiye kubatererayo ibirimi by'umuriro byarabaturiye barapfa. Muriko muriyumvira ico kintu. Ababatereyeyo nibo bahiye. Nawe ariko baracura imigambi mibi ku bwawe nibo bazogusubirira mu kibanza. Haleluya. Kubera iki? Umva ngo kukuru wanje ndakuzi izina naragutoranije naguciye nk'imanzi mu biganza byanje. Haleluya. Haleluya. Aya majambo y'Imana nkunda kukivuga. Ntituyasome turengana. Tuyamediteko hama tuyizere nayukuri. Izi nkuru n'izukuri si histoire byabayeho. Rero icyago ntaco kizokugira wizeye umwana. Zirikira umutima wawe kuri we. Haleluya. Umurondera ijoro n'umurango. Urimbure kuri aya majambo ijoro n'umurango. Imana ijambo ry'Imana ryabwiye Yoshua ngo we Yoshua we ni warimbura amajambo yanje ku murango no mwijoro ngo niho ibyawe bizogenda neza. Haleluya. Iri jambo rizokurinda, iri jambo rizokugwanirira, iri jambo rizokugaburira, iri jambo rizokwambika, iri jambo rizokubakira, iri jambo umva rizogukiza, iri jambo rizokuzitirira impande zose. Haleluya. Haleluya. Kuko Imana ivuga ngo ndi nyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndarishitse. Rero ico nkwifuriza muntu w'Imana rigumeko. Rigumeko urirye urihage rizogushigikira muri vyose. Inzuzi ntizizogutembana, umuriro ntuzoguturira. Haleluya. Kuko Imana iri hagati mu ijambo ryayo. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mwarahezagiwe. Mugira umunsi mwiza. Uri Imana yo kwizegwa. Uri Imana yo kwizigirwa. Uri Imana idahinduka kandi idahindurwa n'ibihe. Kuko wewe uko hari urejo ni kuri n'uyu munsi. Kandi mukunzi mwiza uko watabara bakera natwe uyu munsi ni kudutabara kuko wewe ntuhinduka. Oya uri umwizigirwa iminsi yose. Ibyo uvuze urabikora kandi ukabishitsa kandi nta kintu na kimwe cyoshobora guhagarara imbere yawe ngo kibuze gushikana isezerano ryawe. Reka rero abana b'abantu twizere ico wavuze kuko mukunzi mwiza wowe udashobora kwivuguruza. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen. Amen. Mugira umunsi mwiza.